Hello, jotono no lamsogo ani tini ni vlogo kwdwkma salni yagolo ang tini vlog khlainani chengjak kwbangma samungrog tongmabai ang vlog rok khlaisik yang tongo tabuk start khaipinai tini hingga hingke chengmani reason tongo ang moment rokno capture khaina narakna muchungo logi bo thang tongmaba tini hingga hingke 5 tarik February 2025 ngaike tini ni sal baksakaba saimano baksakaba saimiyang mano asta bolo tini kabang ko kotorma kaisa program songsajak tongo wngkha chakrini offer nani baginai program songsajak tongo engka ang ajaga thangnai program attend khainai actually by wngkha job gaike amoni bagai bin logi thangna nango kisa amoni bagai nai ang thangna nai dongo bagai tini ang video bo khlainani hninai chengkha thangtoma balogi bo gaike bini bagai belai khano special din tini inke baksa saiman na tini aro sabno rona nai aro rona nai mani gaike to group dirok kabangma tongo borok ni hingga to borok tai baisong hingga health department ni aro tongo lab technician rok pharmacist hingga borok tongo kabangma hingga bai hingga homeopathy ni hingga bo tini mannai borok hingga asa kabangma kok salia log thangnai hingga video aro thangnai ang norogno funuknai jesek khaimansak nai gerana hose khaimanno engke amsunata nai tong din norog pai thakjora bahai tongbai norogbai ang 5 months ni pore se malai tongo active tongjagya balokha hinge tabuk tesa continue khaipinai ang khlaiman yarokung tongkha hinge awa ang video khlaimani 5 February o se khlaimani tax upload khaimano actually adino mo offer letter na hanani bagai se thanglaimani tabukha join rok khaisi phaiphikha jotono haifano ang video khlaijak tongmaba upload khainani hinai wansokha yang ke program khainai oro borok kongma asukjak yang phaiphikha ke program phaiphikha yang stall number ke ruwanta jane department sok failai tabukha jaga changa achuk lainai program start nani ler sukha tangai ngai ke jini CM sokpaya lerjak amon bagai selar sukang kheto भारत सरकार के माननीय गृह एवं सहकारिता मंत्री श्री अमित शाह जी हमारे साथ वर्चुअल मोड पर जुड़ चुके हैं और इसी के साथ दीप प्रज्वलन के माध्यम से आज के इस कार्यक्रम का शुरू थी विनाशाय दीप ज्योति नमस्ते जो शुभ करता है कल्याण करता है आरोग्य रखता है एवं धन संपदा देता है वह शत्रु बुद्धि का विनाश करता है नमन करते हैं नमन करते हैं नमन करते हैं Ladies and gentlemen, we have the august presence of Shri Amit Shah Ji virtually, Honorable Home Minister and Minister of Corporation, Government of India. आपने मंच पर आमंत्रित करना चाहूंगी श्रीमती रियली देववर्मा डिपार्टमेंट ऑफ इंडस्ट्रीज एंड कॉमर्स अब श्रीमती शांतना चाकमा माननीय मंत्री महोदय से निवेदन करूंगी वो नियुक्ति पत्र उनके हाथ पर गीत स्वरूप प्रदान करूंगी श्रीमती iko jane stall nanani bagai nei bacha laijak haifeno borok bangmani jaga se krikya anukhe to oro ni nai rok se ano bisingo habuine achuk tong sidi hnaine achuk rui tonai siwo bai song bai se kaklai thanglai siwo lasos malai siwo borok na bai pai nai yang bising tikhe se habui ma thanglai siwo amskke borok bangkha ke sharik bong thangka tawke kifillai tongo gari rogo se bo clock naina mochongmani gari rogo na hani clock lai nailai tongaikha aro to clock naina ni possible lia tang hanke nai phaika hinke no gari o ma phailaikia borok kwbangma aro tongnani possible ya hinke
tabuk ngaingke lamao kisa chajangnai rok paitlang sinai nokni borokni banta angke monota iko tubui phailekya nogo sok phailekya tabuk khechung iko finally tini offer letter wngkha wngkha tini 5 February Vivekananda Medano Astabolo tabukno receive khainai phaile jongno sopekya 3 years nasina nangkha job panani aswk porimani tabuk kisa success datina join khainai aswk ready tongya tabuk ngaingke agingke porimani problem tabuk ngaingke service khainani baike khainai service lai bahai ngai saimiyako ketar join janai datina bahai ngai saimiyako excited but happy tini aswk hambai